ndi ngonena mwachidule kuti lero uphungu wa ukulu wa chipani cha UTM, Central Executive Committee ya UTM, komanso uphungu wa ukulu wa chipani cha UTM cha National Executive Council NEC anakumana lero mamawawa ndi masanawa kuti ngati chipani tiunikire kwambiri za chisankho chimene chikubwera mu September pa 16 kuti titani ngati chipani tiwine masankho amene akubwera. Ndiye takambirana zosiyanasiyana ifeyo masankho amene akubwera mu September tiwina ngati UTM. Ndi amene tipange boma la Malawi. Chimodzi mwa zinthu zimene takambirana ndi nkhani ya mkumano oli madzulo ano kuli kupanga fundraise ndalama zoti bungwe latsopano lakhazikitsidwa la SKC Foundation ligwiritse ntchito pamene likukhazikitsidwa, komanso liunike ndi kuchita ntchito zake kuyambira tsopano kupita kutsogolo. Ndiye chipani chinaunikira mwambo umenewu. Chipani chaona kuti ndi mwambo ofunikira kwambiri kuti pakhala maganizo abwino onena kuti ntchito zimene malemu a president athu, our founding president, founding father a chipanichi, kuti pangakhale maganizo oti pakhale foundation imene ingamapititse patsogolo zimene malemu ankazikhulupirira, zimene malemu ankafuna kuti dziko la Malawi likhale dziko labwino, dziko lokhala ndi tsogolo lowala, mmene anthu sakusankhana mitundu, mmene anthu akugwira ntchito siyanasiyana kulithandiza dziko kuti lipite patsogolo. Malemu a founding president athu anakhazika kwambiri pofuna kuonetsetsa kuti Malawi muno anthu akukhala pa moyo wabwino, achinyamata apeza ntchito, komanso kuti anthu akukhala moyo wabwino. Anafuna zambiri malemu a founding president athu kuti zizichitika mdziko lino. Ndiye pokhala kuti akupanga foundation yomatikumbutsa nthawi zonse za umoyo ndi ntchito imene malemu anafuna kuti ichitike dziko lino, imene anayigwira ndi anafuna ichitike. Ife tinaona kuti foundation ndi yabwino kwambiri kuti ikhazikitsidwe. Chotero ifeyo ngati UTM we are in full support pokhazikitsa foundation ngati imeneyi mu dzina la yemwe anali founding president wathu malemu Dr. Saulos Klaus Chilima. Komano ifeyo ngati uphungu wa ukulu wa chipani cha UTM titaunikira kuti kumwambo wa madzulo ano kumene kukakhale nkhomaliro kudya, komanso kukakhala kuvina pambali popeza ndalama zogwira ntchito imeneyi. Ndife osakhutitsidwa kwenikweni ngati chipani pokhala kuti kumeneko kukakhalanso a president a dziko lino. Ndiye powunikira kwambiri ifeyo kuti ife a chipani cha UTM tidakali still in mourning period. Ifenso mayankho sitinakhale nawo mayankho ogwirika akuti kodi chinachitika ndi chani kuti ife tikataye a founding president athu, president wathu wa chipani, chifukwa kuti sitinayankhidwe bwinobwino. Boma sinatipatse mayankho, nchifukwa chake ifeyo titaunikira bwinobwino. Tinaona kuti inde ndikwabwino kukhazikitsa foundation yokumbukira malemu ndi ntchito zawo ndi moyo wawo, koma poyitana a president
kumwambo umeneyo kuti ifeyo a UTM tikakhale table imodzi, nkumadya, kumwerera, mavina, ukuti kutolera ndalama, pamene ife mayankho athu boma silinatipatse omveka, ogwirika, chifukwa ife tinatulutsa kale position yathu pa nkhani ya Commission of Inquiry report, sitinakhutire nayo, tili mafunso, ndi chifukwa mafunso athu sanayankhidwe mwamvemvemve moti ife nkukhutitsidwa, titawunika bwinobwino kumvanso mamembers a chipani cha UTM countrywide. Ifeyo ngati uphungu waukulu wa chipani cha UTM madzulo ano sitikapezekako kumwambo umeneyo. Sitikapezekako satifuna kuti sitikugwirizana ndi zopanga setup foundation ayi. Panga setup foundation ndi nkhani yabwino kwambiri imene tikupanga support. Sitikapezekako satifuna kuti ifeyo sitinagwirizane ndi akubanja kuti apangiranji zimenezi. Ifeyo takhala limodzi mu nthawi zonse, muzabwino, muzowawa ndi akubanja. Ndipo ife tifuna tapanga ashuwa akubanja, ife tidzakhala nawo nthawi zonse, muzabwino ndi mavuto ena aliwonse betingatokhala nawo. Ife ndi mbali yawo, ndipo tidzakhala mbali yawo forever. Ndipo ife ngati UTM tidzagwira nawo manja nthawi zonse. Komano apa vuto lathu likupita kwambiri kwa anthu amene apanga organize function ya madzulo ano. Ifeyo tili ndi umboni wonena kuti opanga organize iwo mbendera zina sanazitsatire bwino. Sanazitsatire bwino nchifukwa chake dzapangitsa kuti nkupanga kwa organize zikhale mene zilili madzulo ano. Ife sitikugwirizana nazo zimenezo, ndipo sitinagwirizane nazo, ndi chifukwa chake ifeyo tasankha kusapita ku function ya madzulo ano. Komano ifeyo ngati chipani amene tikuona kuti kukhazikitsa foundation ndi kwabwino, kuti foundation zikuwa ntchito ngati zimenezi ngati chipani, nafenso tapanga contribution yathu ngati chipani cha 10 million kwacha, kuti foundation imene ikhazikitsidwe ndipo idzigwira ntchito zake monga ayipangira setup. Ifeyo ndife mbadwa za dziko la Malawi, komanso ndife amodzi, ani nthawi zonse khala amodzi ndi akubanja kupititsa patsogolo zimene malemu a founding president athu anadzikhulupirira. Ndipo ife monga iwo anafera mbendera, ifenso a UTM tidzafera mbendera yomweyo. Chotero ife tidzakhala tikupititsa patsogolo legacy ya founding president athu mu njira ina iliyonse, ndi zonse zimene ife tingathe kuchita kuti legacy ya founding president athu ikhale ipita patsogolo. And china mwa icho ndichionetsetsa kuti UTM ipange boma pa 16 September chaka chino, kuti legacy ya malemu ndi zimene malemu ankafuna dziko lino zichitike zonsezo zidzathe kuchitika. Chotero ndifuna ndikuthokozeni kwambiri atolankhani chifukwa chokhala nafe madzulo ano. Ife tipitiriza kukhala mbali imodzi ya legacy ya founding president athu mmene tinayambira 2018 mpaka na forever. Tidzakhala mbali imeneyo. Zikomo kwambiri chifukwa chondimvera.